Kidamtang aruni phai cricket homarni Dhansiri constituency angkang upper dikrong SGB angkang Kolomsing Rongphar arong along ratlapen APHL sialong alamjai sarpuk Angtong Engti kathar tumangbong Kachepachini Ajaimek kedeng pon Labangso Ajaimek long kachetongdun APHLC TDP office secretary Albert Ronghi Bukajan LAC spokesperson Kleng Sarpu Tiso APHLC Dhansiri constituency committee Mepu Mohan Singh Tokbi Ratsai Klembang Vijay Rongpi Sakaterang GB Lapen Pinangan Manpeng Kidotum Chitong Dunlo Mailong Sakaterang Kachepahim Pupona Mailong MS Tokbi Lapen Angtong Engti kathar Jasimet Tribal Aso Ajakong Alam Mate 6 Schedule Ajakong Alam Thea Puthak Than Ponlo Lapen Karbing Long Bangakhe Nangkidu Thiba Joini Kidam Tang An Ilitum Kisum Chichak Nanglo Ehemalong Si Erenganta Sunang Koglo Lake Karbing Long Thomas Council Atum 6 Schedule Ajakong Pen Langdam DC Ladak aning hangaling nang pachuklem jam pachumatha jam longaret apodlu puta jai pon la puanta ilitum sai se pusita kumane akeche cycle pen pu bang kodo ma ilitum da pumen men ke tong ma hapu pet ma king koi du pusita ithanong thenga he gidi ipolo ha hi ke athema hala nange thengji pu ga ma tha bang da chichini o da ke bang si ong hu pu wani ma thalang mati ni dak te chikong do chok chi hu pu chi ma thalang ma Angtong Engti kathar aning arong alam thi chipaklang pon Lapusona Ajaimek along chingki chethan long apot puta lamthi chipaklang pon lo Nili jasemeda bangke non la kapacitang one dim ana bangke non apor la on counting la tangte sega bangke la jasemeda non amatke code of conduct ka digital lang do boilang si my meeting ke pote poke non ke bija ron ka bela sida so sega hod bangke non son pu chingki chethan Kachepachini ning si parong la puson chingtung cari pen so chingki Ajaimek an bangke patangi san bangke bori pon ko nasi apulo biat long ri he phane kem potang de la ke hem sangkok por bangke la ke do ilo nasi tame dake bang pen bangke hai kila keleng ta met ni le thang la pulo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbing Long Lai